Hnub no kuv cog ntau yam ntau qhov tshuaj tias kuv yuav qhia rau kwv tij neej tsa tsoom laj pej xeem sawv daws, leej hlob leej yau, tom ub tom no, tias tsis xav saib los tseg, xav saib los kuv qhia muaj ob yam peb yam plaub tsib yam, tias tom qab kuv ho mam qhia ntxiv. Kuv cog ntau ntau yam tshuaj, muaj tej yam kuv twb tsis paub siv, nej ho paub siv, tej yam nej ho tsis paub siv kuv ho paub siv. Kuv tsuas paub hais tias cog tshuaj tej yam yus ho tau siv thiab luag ho tau qhia yus, tab kuv twb tsis paub siv ntau thiab. Tsob no ces peb twb tsis paub npe, tab sis peb hu ua tshuaj hawb pob, ib yam li txham roj txham ntsev, txham huab txham cua, txham paj av paj nag, coj los xyaw qis noj, coj los xyaw sam mis kab, xyaw tsob sam mis kab no thiab, tsob sam mis kab liab no thiab nawb. Tsob no mas yog tsob liab os, zoo li no. Tsob no mas yog tsob ntsuab, thiab xyaw khauv nees. Khauv nees ces nyob hauv vaj lawm, tsis tau qhia txog, tab sis mas peb ib txhia hu ua khauv nees, lawv ib txhia hu ua cib taws nees no, ho cov no peb tsis paub npe. Kuv cog ntev xyoo tuaj kuv yoom ntau qhov, ntau tshaj lawm, tab sis kuv tsis paub lub npe. Kuv paub hu ua tshuaj txaij tshuaj hawb pob no xwb, coj los ua qis ncu rau hauv lauj kaub los yog hauv tsu rau noj. Ces muaj tej tug tias nws roj ntsha tsis hum los nws twb tsis zoo twb tsis paub, tej tug nws roj ntsha ho hum los twb ho zoo thiab. Tej tug nws noj tsis zoo ces nws hais tias yog lam hais lam dag tsaig tsis zoo no, tab sis yog nws roj ntsha tsis hum na. Hab ib yam li tej kub kub cev los tsob no mus rau tsob sam mis kab no los puav leej zoo. Ib yam li uas tias me nyuam txawv nruab thiab los ib yam li tsis muaj sia los puav leej zoo, tab sis mas yog txawv thiab ces tseem yuav mus xyaw rau nplig, rau tshuaj nkauj fa, sam mis kab rau cov no thiaj li zoo txaus. Tsis yog hais tias ob yam no xwb, tseem muaj peb yam coj los xyaw thiab. Ces cov no ces xaus li no, tias sawv daws ho xav mloog, xav pom los sawv daws ho saib hauv YouTube na. Ho cov no ces peb hu ua tshuaj mob plab no, peb kuj tsis paub lub npe, tab sis peb cog hu ua tshuaj mob plab no los rau cov no hu ua tshuaj mob plab no. Kem cawv los yog kem nqaij kem mov los yog kem dab tsi, mob plab thoj los yog mob plab tsam, ces coj los xyaw qi cub noj los twb zoo, tias coj los rhaub haus los twb zoo. Ntau yam qhov tab sis mas kuv qhia li no. Cov no ces yog kuv nrog kuv cov viv ncaus phooj ywg nrhiav coj los cog, kuv kuj dua nyiaj yuav thiab os. Tias tsob tshuaj txawm zoo thiab tsis zoo, paub npe thiab tsis paub, los yuav tsum dua me ntsis nyiaj coj los yuav coj los thov lawv foom ib los rau yus, yus coj los cog thiaj li txij ciaj, thiaj li muaj nqis. yus coj los siv thiaj li zoo. Cov no ces peb tsis paub npe tab sis peb hu ua peb hu ua ntsuas ntsev liab no na. Cov no peb hu ua ntsuas ntsev liab no, mab sua cob tsib, lawv twb muab coj los ua rau hauv lub khaum ntawd thiab yus tsis paub xyov yog ntau yam mob dab tsi. Tab sis ib yam li hawb pob mob siab mob ntsws, mob hlab siab hlab plawv, mob leeg los lawv kuj puav leej yoom. Tus tsis hum ces twb tsis hum, tus hum los twb hum, twb coj los cawm tau kwv tij neej tsa mus rau qhov tshav ntuj lug xwb. Mas cov no, cov no mas peb hu ua raws txaij no, cov no kuj yog raws nyeg thiab os, cog li muaj, tsis cog ces nws kuj tsis muaj. Cov no peb hu ua raws txaij no, ib yam mob saum tawv nqaij, mob liab dawb, nws paub nkag, nws paub txav, txob los yog ho tsis txob los yog, nws muaj ntsis o, muaj ntsis kub lug, ces nws paub txav, ib hmos paub txav hov ntau, ib hnub paub txav hov ntau. Ces muab cov no coj los tsoo tsawg tsuag, coj los xwv sov so, coj los qhwv los tau, coj los muab ib daim khaub hlab, coj los qhwv pob tshuaj, muab coj los so ib puag ncig los rau hauv plawv, los suaj kaum rau hauv plawv los tau. Tus tsis hum los twb tsis paub, tus hum los nws kuj zoo na, ib yam li peb Hmoob hais yog mob npuag nkag na, ces cov no kuj zoo ua li ntawd. Ho tsob no ces yog tsob tshuaj ntaus cev nyeg os. Cov nplooj zoo li no na, cov nplooj zoo li no, qab nplooj liab, qaum nplooj ntsuab, ho cov noob zoo li no na. Cov no ces cov poj niam roj ntsha tsis zoo, tsis hais poj niam txiv neej, txiv neej cov daj daj ntseg tsis muaj zog, ib yam saud leeg tsis muaj zog los yog chaw sov tsis muaj zog los coj los rhaub haus los kuj zoo, ho poj niam haus los kuj zoo. Ces ntshav zoo tuaj ces nws muaj sia muaj zog, nws kum xeeb tau tub ki ua li no na. Ho tsob me me quav hauv no, tsob no ces yog cov tshuaj uas xeeb tub os, tsob no me me them them li. Tsob no ib yam li nws haus nws lub cev tshiab ces ho muab tsob no coj los ua kiag ib ob lub qi noj, ces nws kuj xeeb tau tub lawm. Nws roj ntsha zoo nws kuj xeeb tau tub lawm na. Kuv ib tug neeg laus, kuv ntev ntev ntau xyoo lawm, tom hauv vaj los kuv cog, ntawm no los kuv cog, tab sis mas kuv kuj qhia tsis tau tag. Kuv qhia me ntsis ib ob nyuag yam, ob yam peb yam ua li no rau kwv tij neej tsa sawv daws, tias nej ho tsis nyiam tsum los tseg, nej ho nyiam tsum los nej ho pab nrog kuv soj qab saib xyuas kuv cov tshuaj kuv muaj kuab rau nqe, nej nrog kuv saib xyuas. Kuv tseem yuav qhia ntau ntau yam ntau qhov rov rau tom qab tom ntsis rau sawv daws tau saib tau siv tau pom. Tab sis kuv tsis tau qhia tam sim no hais tias nej cov kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze sawv daws, nej ho paub li cas los tias yog kuv yam es ho zoo siv dua yam mob los nej twb ho qhia tuaj rau kuv paub. Ho yog hais tias kuv ho tsis paub siv ib yam tshuaj li ntawd ho zoo siv ntau ntau yam ntau qhov los nej ho qhia tuaj rau kuv paub thiab. Tias nej cov nej ho cog tau ntau yam ntau qhov los nej ho tso tuaj peb ho pom peb ho paub, peb ho sib qhia sib paub sib kawm kom uas peb cov kwv tij neej tsa sawv daws txawj ntse txawj paub ib yam li. Tias muaj mob muaj nkeeg los ib tug yuav cawm ib tug, ib tug yuav pab ib tug, ib tug yuav qhia ib tug. Txhob tes ua neeg cuaj khaum nawb, ua lub siab dawb ua lub siab zoo nawb. Kuv tsuas qhia li no xwb, lwm zaug tso kuv mam li qhia dua nawb.